Veni et ostende nobis faciem tuam, Domine, qui sedes super cherubim, et salvi eius, qui regis Israel intende, qui deducis velut ovem Ioseph. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Veni et ostende nobis faciem tuam, Domine, qui sedes super cherubim, et salvi erimus. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. A summo caelo egressio eius, et occursus eius usque ad summum eius. Caeli enarrant gloriam. Quam Dei et opera manum eius annuntiat firmamento. In sole posuit tabernaculum suum. Et ipse tamquam sponsus procedens de thalamo suo a summo caelo egresio eius, et occursus eius usque ad summum eius. Domine, Deus virtutum, converte nos et ostende faciem tuam et salvi erimus. Excita, Domine, potentia gloriam tuam, et veni, ut salvos facias nos. Excita, Domine, potentiam tuam, et veni, ut salvos facias nos. Qui regis Israel in deinde, qui deducis velut ovem Ioseph, qui sedes super cherubim, appare coram Ephraimi. Beniamin et Manasse, Benedictus es, Domine Deus patrum nostrorum, et laudabilis et gloriosus in saecula. Et benedictum nomen gloriae tuae, quod est sanctum et laudabile et gloriosum in saecula. Benedictus es in templo sancto gloriae tuae, et laudabilis et gloriosus in saecula. Benedictus es super thronum sanctum regni tui, et laudabilis et gloriosus in saecula. Benedictus es super sceptrum divinitatis tuae, et laudabilis et gloriosus in saecula. Benedictus es, qui sedes super cherubim, intuens abyssos, et laudabilis et gloriosus in saecula. Benedictus es, qui ambulas super pennas ventorum et super undas maris, et laudabilis et gloriosus in saecula. Benedicant te omnes angeli et sancti tui, et laudent te et glorificent in saecula. Benedicant te caeli, terra, mare et omnia quae in eis sunt, et laudent te et glorificent in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, et laudabili et glorioso in saecula. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Et laudabili et glorioso in saecula. Benedictus es, Domine Deus patrum nostrorum, et laudabilis et gloriosus in saecula. Qui regis Israel in Intende, qui deducis velut ovem Ioseph, qui sede super cherubim appare coram Ephraimi. Beniamin et Manasse. Exit ad Domine potentiam tuam et veni ut salvos facias nos. Exsulta satis, filia Sion, praedica, filia Ierusalem. Ecce rex tuus venit tibi, sanctus et salvator. Sanctus, sanctus, sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Exultavit, ut Gygas ad quaerendam viam a summo caelo egressio eius, et occursus eius usque ad summum eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Exultavit, ut Gygas ad quaerendam viam a summo caelo egressio eius, et occursus eius usque ad summum eius. Benedicamus Domum. Deo.